Тааттаҕа быйыл улахан быыбар буолуоҕа. Балаҕан ыйыгар улууска Октябрьскай нэһилиэктэн ураты бары нэһилиэктэргэ олохтоох дьон баһылыктары уонна депутаттары талыаҕа. Бу күннэргэ партияттан турбут кандидаттарга праймерис ыытылынна. Барыллаан куоластааһын хаамыытын Ольга Тарабукина кэпсиир. Бары нэһилиэктэргэ буоларын курдук праймерис икки күн иннинэ сайабылыанньалары ылыы түмүктэммит. Улуус киинигэр үс учаастагынан ыытылынна. 11 чааска где-то 100 киһи тэйин кэлэн барда быһалаах. Кэлии үчүгэй, өттө куһаана суох. Нон дьоннорбуту кэтэһэбит. Баһылыгы талалларын таһынан манна округтарынан депутаттары талаллар. Улахан сайылыктаах учаастакка 477 народнай театр учаастагар 624 уонна Тааттинскай учаастакка 491 сайабылыанньа киирбит. Суруттарбыт дьон бука бары кэлэн көхтөөх кыттыыны ыллылар. Праймер соттон эрдэ барыта ким туох буолуохтаа бырыһына биллэр буолла. Хас биирдии киһи, конечно, бу нэһилиэгин нэһилиэгим туһа тугум туһа диэн быыбарга праймериска кыттара наадалаах. Сүүрбэ иккискэ хаска да заявление аҕайааппыт. Онтон ата баһылык туга бэйэн табытан туппула. Бу курдук улуус киинигэр эрэ буолбакка, бары нэһилиэктэргэ праймерис түмүгэ күнүгэр билиннэ, аны балаҕан ыйыгар бука бары быыбарга тахсыахпыт. Ольга Тарабукина, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.